Ханна да хааччахтыыр миэрэ сымнаан, культура дьиэлэригэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээтилэр. Таатта Ытык Күөлүгэр Сарыал культура дьиэтигэр түөрт эр дьон хамаандата күрэхтэстэ. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уулаах бакааллары туалетнай кумааҕынан состулар, кураанах үрүүмкэҕэ теннис мээчигин метровканан киллэрдилэр, уон чүмэчини үрэн барытын да умулларааччылар баар буоллулар. Бу курдук биэс түһүмэхтээх күрэхтэһии олус тыҥааһыннаахтык барда. Эт-сиин күүһүнэн-уоҕунан буолбакка эрэ, киһи ис туругун, өйүн-санаатын хомуллуута ирдэннэ. Татинскай нэһилиэккэ культурнай киинэ тэрийбит күрэҕэр кэлэн кытынныбыт үчүгэй баайдык. Үһү буоламмыт Осая түөрт хамаанда кытынна. Ол улуус дьаһалтатын, полиция, МЧС уонна ДЮШ хамаандалара. Үчүгэй баай тэрээһин тэрийбиттэр, настроение бөҕөтө биэрдилэр. Хас биир кыттааччы хамаандатын туһугар кыһаллан түтүм үөһэ түстэ. Ахсаан ырылыччы суоттанан истэ. Баһаарынай сулууспа хамаандатыттан бэрт кыранан чорбойон полиция эр дьоно кыайыылааҕынан таҕыстылар. Күрэххэ кытта бараргытыгар диэбиттэригэр тон муодархаапыт, туох күрэҕин билиэхпитин баҕарыппыт, ону биллибэт диэбиттэрэ, тон тиийдэххинэ көрсүтүө диэбиттэрэ, онтон бары интэриэһиргээн туохха кыттарбытын онтон тиийэн көрбүппүт, барыта үчүгэй баҕайы бэһиэлэй баҕайы киһитэ улаханнык не трудозатратнай күрэхтэр, онтон үчүгэй баҕайытык күлэ-үөрэ кыттан күнү атаардыбыт. Бу курдук Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ куруук үөрүү-көтүү аргыстаннын, сэрии эрэ буолбатын диибит. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.